O, camgymeriad gan y golwr Alex Brown, a mae di wneud i fyny am hwnna. Brown, oedd o'n ffodus yn y diwedd fod y bel heb di redeg yn rhwydd i lwybr Jordan Williams. Yn dihangfa i'r tîm cartra. Alex Moore a'i droed chwith. Chodi mewn tuag at y post yn y gos a mae'n taro'r trawst. Yr ergyn dod i mewn. Wedyn gan Nathan Peat yn taro'r rhwyd ochr. Mae'r postyn yn achub y Seintiau Newydd. Mae'n bron iawn i Alex Moore sgorio'n syth o'r gic gornel. Yn Nathan Peat wedyn yn dod mor agos. Williams dan bwysau gan Cyril. Jeffries cael ei wynebu gan Ffo, torri mewn. Mae'n gwneud drosedd yma ar George Hughes, na agoedd. Brobl yn crymanu'r bel ar beniad taro'r postyn. Ergyd Brobl ac Alex Moore yn goll llawer amdan hwnna. A bron iawn efo. Rhoi hwnna i mewn drwy rwyd ei hun. Yr postyn yn achub y tîm cartra. Redmond yn gryfach na Edwards, chwrwch ymlaen mae'r dyfarnwr Jordan Williams, gyffyrddiad. Siomedig iawn gan y fo, mae'n disgyn i Holden. Holden chodi fyny tuag at Brobol ar y postyn pella. Brobol, cael ei wynebu gan Ford, chwilio fynd yn gynnar. Rwan mae'n mynd ar draws y cwrt. 6 a Jordan Williams. Prif sgoriwr Uwch Gynghrair Cymru. Brobol yn thynnu ar draws y coridor ansicrwydd a neb ar gyfyl. Jordan Williams i basio'r bel i mewn heibio i Alex Brown. Trydydd gol ar hugian i Williams y tymor yma. Mae Colwyn dim, y Seintiau Newydd un. Hwna tu cefn i Bodnam yn ras i Jordan Davies, mae'n cyrraedd na flaen. A'r groesiad ar draws y cwrt chwech, mae taro'r traws oddi ar Harrison McGae. A bron iawn iddo fo roi honna drwy rwyd i hun. Elfen y lwc i'r Seintiau Newydd. Brobl yn lledu'r chwarae i Jacob Owen. Holden. Sodliad i lwybr Owen. So gyfle mae'r ail o yma. Tackle a gan Ethan Roberts. Cyril, rhaid fod yn malus, mae'n gic o'r smotyn. Cyril mewn yn hwyr efo'i dacl ar Rory Holden. Yr dyfarnwr ar ôl meddwl am eiliad neu ddwy yn dynodi fod ti yn gic o'r smotyn. Brobl yn erbyn Brown. O dan y golwr yr ath i, er fod wedi mynd y ffordd cywir. Gorfod y bwer o lawer gan Brobl. Yn siawns gen i fo hwnna'n sicrhau'r triphwynt i'r Seintiau Newydd. Yn fyr tro mae George Hughes derbyn i'n ôl. Bas yn yr un ora. Mwy, chodi'n ddim tuag at Cyril ar y postyn pella. Rheolaeth ar ei frest. Chodi'n ddim tuag at y postyn at Pete. Arbenniad ar draws. A wedyn Sol Ford yn taflu dy hun tuag ati. A methu chyfeirio hi ar y targed. Cyfle euraidd i Fae Colwyn. Dafliad hir mewn i'r gwynt. Mae'n cyrraedd ymyl y cwrt chwech. Mae'n disgyn yn rhydd yna. Mae'n cic o'r smotyn yn fanna. Siawns gen i ar Louis Robles yn taro hwnna gyda gwiriad heibio'r postyn. O'n i'n meddwl bod yna fagliad yn y cwrt cosbi ar un o chwaraewyr Mae Colwyn. Na, mae ar dyfarnwr. Gwaith da gan Holden Williams, chwilio am ei ail o'r noson. Gwaith da gan Alex Brown. Alex Brown yn sefyll i fyny'n gadarn. Hwna'n bas da i Jamie Cumming, dy ddim yn cam sefyll. Cumming thynnu nôl i'r eilydd, Aaron Williams, modfedd i heibio'r postyn. Bydd y golwr Jack Edwards yn poeni. Yn gyffodus iddo fo. Heibio'r postyn yn raff i.